Merhaba arkadaşlar. Bugün size matkabı mandyen dağıtmasını anlatacağım. Bazı arkadaşlar yorumlarda yazmışlardı. Çok çabuk kafa dağıtıyor. İşte neden yapar ya da niçin yapıyor. Yapma sebeplerini söyleyeceğim. Ayrıca kısa sürede dağıtmıyor. Yani ama parantez içerisinde söylemek gerekirse hemen aldığınız zaman kısa zamanda kullanımlarda böyle kafayı dağıtmıyor. 5-6 yıllık bir süreçte böyle bir sıkıntı çıkartıyor. Bu da tabii maliyetli bir şey. Biraz fiyatı yüksek olduğu için ben genellikle o şekilde geldiği zaman yeni matkap almasını tercih ediyorum. Çünkü bir para verip yaptırdığınız zaman yenisinin kadar bir para harcayacaksınız ve yenisi gibi olmayacak. Onun için bizim bu makinamız şu an yedekte bekliyor. Herhangi bir parçası lazım olsa kullanırız diye yedeğe koyduk. Bundaki sıkıntıyı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Matkabımız zaten çalışıyor, herhangi bir problem yok. Bu da çalışıyor. İkisi de aynı matkap. Bu arada sadece 2 yıllık bir jenerasyon farkı var. 2016, 2015, 2015, 2016, 2016, 2018 arası aradaki jenerasyon farkı ama her şey aynı. Boyut, güç, sadece gövde kısmında biraz daha burada kalıplaştırma yaptılar. Şurada biraz daha oynama var, o kadar. Geri kalan her şey aynı. Şimdi sağlam bir matkabımızla bir daha attığımız zaman hiçbir problem yok. Burada matkabın kafası kendine geçiyor. Sıkıntı bu. Baktığınızda çok ince bir detay var aslında arada. Yani baktığınızda gözden gözükmüyor ya da kamerada belki şu an çektiğimiz zaman bunu göremiyorsunuz ama elinizde aldığınızda, matkabı kullanmaya başladığınızda kafayı dağıtıp dağıtmadığını hissedebiliyorsunuz. Vida atarken veya deliklerken bunu çok rahat hissediyorsunuz ve size çok büyük sıkıntı yaratıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bunun tamir ücretine para harcamaktansa yenisini almak mantıklı. Kronik rahatsızlıklarından biri bu. Evet, böyle çok sıkıntı yaşayan arkadaşlar var. Biz de yaşadık. Ama 5-6 yıl kullandıktan sonra yaşadık. Bu da neden kaynaklanıyor? Çok kalın demir deldik biz. Çok kalın, yani ağır sanayi gücünde kullanıyoruz matkabı ve çok fazla zorluyoruz. Zorladığımız zaman ister istemez uç takıldığı zaman mandyen gevşiyor. Biz mandyeni sıkıyoruz, daha fazla değer yapar. Gövdeyi ısındırıyoruz, mandyeni yükleniyoruz. İkiye yana sürüyoruz, yani şu şekilde baskı yapıyoruz dersin diye. Çok fazla matkabı zorluyoruz. Sonradan ister istemez kafa dağılıyor. Ondan sonra bunlarda kronik rahatsızlık var. İşte makineler şöyle ya da makinede suç yok arkadaşlar. Biz kullanırken bazı şeye dikkat etmiyoruz. Zaten fabrika belgelerinde de yazıyor. Yani bu kadar kalınlıkta demir değer, şunu değer, bunu değer, vites 1, vites 2, gücünü, devrini, her şeyini yazıyor. Biz uygun kullanmadığımız için, yani dikkatli kullanmadığımız için neye göre kedi yapacaksak, demir delmede ya da duvar delmede, ahşap delmede neye uygunsa ona göre ucu kullanıp buna göre kullanırsak hiçbir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ki şahsen biz yaşamadık. Bu da işte bizim çok fazla zorlayıp da nerede hata yapacağız diye gördüğümüz ürünleri zorluyoruz çünkü biz hatalarını da söylemek için. Mandyen dağıtma sebeplerinden bir tanesi çok fazla kalın demirde yüklendiğimiz için, üstüne çok iyi bir baskı yaptığımız için kafa dağıttı. Problemi bu. Dediğim gibi sonradan da garantiye gönderdik. Garantisi geçtiği için dediler ki bir fiyat çıkardılar. Yanlış hatırlamıyorsam 325 lira gibi bir mandyen fiyatı çıktı. Ben de zaten 400-450 milyona internette gövdesi satılıyor sol şeklinde. Oradan sipariş verdim. En azından 2 yılda garantisi olmuş oldu. Bu da işte dediğim gibi belki bir yerde bir parçası lazım olur diye yedeklerde tutuyoruz. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Yani yorumlara yazan arkadaşlar ve bununla ilgili bilgi edinmek isteyen arkadaşlar videoda izleyip detaylı bir şekilde bunu öğrenebilir. Bununla ilgili çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Video bu kadar arkadaşlar.
Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler.